Hoyek bojor ageyo je hoda no babidong, siyen icche godi jar. Je jaganit bojoro madat bana di ekjon Changmai bera jedak, sei Buddho tirthoanit ebar bera ja dojjon sode sode Changma. Joy Buddho Bauda, Joy Joy Buddho Bauda. Gelle bojoror October major thum ar November major poila Buddho Gaya ar Saranadot huj dilakkoi 500 ugure Changma tirtho jatri. Bangladesh, Bharodor nanan jagattun jug dilakkoi ei dhormopran Changma bab-bei ma-bon loge. Pottom Buddho Gayar Changma Buddhist Temple-ot bojori Kothin Sibor Dan ar Changma hiyongan ucchorebar program. Sei jere November major 3 ar 4 tarik olo Saranador Bodhi Dharma Chakra Biharot Moha Kothin Sibor Dan. Bijogot sonar okkore lega thai pa Buddho tirthot Changmar ei oma miloni henun duri ragebar egeme regar toppettun je arhani luo oye, tar phol olode ei video bo. Changma jador somaj, sanskriti ar Buddho dhormo procharor hamot Rega Ansur biniyada guri ham guri jar. Ei hamot ami je bol magir tomattun. Tomar bol pele mujunge aro gom ham, dol ham guri degebar ajar olo. Pittimir goda Buddhistunor seran mohapunno tirthor ekkan olode ei Buddho Gaya. Niranjana gango paror ei Buddho Gayadoi Siddhartho Gautame Buddhotto lab gocche. Ei Buddho Gayat Sunanu Rabindranath Changmar uddoge je Changma Buddhist Temple tulo oye, sei mondirot e bojor 6 nombor bojori Kothin Sibor Dan a hiyong ucchorana oi gelo. October-or 29 tarik 2006, binne madan olo songhodan. Songhodano jeredi bege mili jili ek saj bhat helong. আমি খাগড়াছড়ি রাঙামাটি। Bille madan olo dhormiyo temmang. Begido manje program-an hoi no paron hinei temmang sobat egottor oi no paron. Pordinnya Bodhi brikkhobo tolat begor egottor obar hoda elo. Mattor hono hono group-e se hoboran no panai, a hono hono group-e je ja program-o doge judo jagat bera janai bekkun egottor oi no pari. Tripurattun ek dol, a Hill Sadigangottun ek dol mili benne madan Mahabodhi Temple-o mukke suradi ada dollak. Phul a daniya bostu adot guri Mahabodhi Temple-or sero hitte tin pak helak. Mahabodhi Temple-or sero hitte tin pak hei temple-or pojimedi ei Bodhi brikkhobo tolat boji bhante dagittun sutro suno olo. Ei Bodhi brikkho tolat boi Siddhartho Gautame Buddhotto lab gocche. Buddho Gayar jere ja olo Saranath. Ei Dharmachakra stupa degilei Saranath hoda begor idot udibo. Saranath Uttor Pradeshor Varanasi ba Benaras sohorottun 10 kilometer durot. Buddho dhormor jonmobhumi olodei ei Saranath. Buddho Gayat sommok sombuddho onar jere tar dhormor hoda sunebar monjoge Buddho poile Saranathot eje. Saranatho nang elo sekke Isipattan. Buddho iyodei poile dhormo desona de tar pajjon sissyore. Dharmachakra stupat lungibar agei ei ojol stupa dega jai. Ibar nang Chaukhandi Stupa. Suna jai Somrat Akboroyo Buddhor ei tirthobhumi beriyegi. Tar beranar sriti rokkarte sekke amolor Varanasir governor Gobordhone ei Chaukhandi stupobo baneye sosto sotabdit. Chaukhandi stupa sei pojim mukke aro hiju dur elei ei jagan lagot pai. Iyot oi Dharmachakra stupa, Dharmarajika stupa ar Mulogandha kutir. Saranadot tirtho bhromon gora ele ei jagat ejai puribo. Iyen oi ajol jagan. Kristo purbo tritiyo sotabdit Mogod rejjor somrat Oshoke tar rajdhani sekke dinor Pataliputro ikkunu Patnattun ei jagat ei Buddho relics ba sreyani ugure tuli diye ei Dharmarajika stupa. Buddho dhormo probortonor sutrobo pottom suniyegi thik ei jaganot. Senottei huo oi Buddho dhormor sakkabo guro dicche ei Saranadot. Amar shroddheyo Bimal Bhanter niyalji prochestai Saranadot tulo or Bodhi Dharma Chakra Vihar. Jaga hine oye, bana mondir tulonar ham bagi age. Bimal Bhanter ei jaganodoi moha kothin sibor dan gora olo ebar. Bharot ar Bangladeshor soto soto Changma egottor olakke. Ei moha punno bhumit ebeggun Changma punnarthi hono bojor ek somare thubo oi no paron. Ama udondi dhormiyo chetonar bijogot ei jodan begor monot thebo. Buddho muni janar 250 bojor por Somrat Oshoke pottom Buddho tirthoani ghuri beriye. Se jere 650 bojor pore Chinottun puile eje Fahiyan, 850 bojor por Hiuen Tsang niguj guri guri berei Buddho tirthoani somporke ligi jiye. Hiuen Tsang-e jekke Bharot berai eje, sekkei Buddho dhormo lare lare majara logo dojje. Goda Bharot borshot Hindu rajar probab ar se jere 1100-1200 sotabdir por ek lagare Musulman rajottor harone prai 700 bojor song ama Buddho dhormoan dubi jai. Somare somare Buddho tirtho ar tar sthapottoani tongsor dujit lungegoi. 1891 salot Sri Lankar ek bhikkhu Anagarika Dharmapala Buddho tirtho toga ei nuo guri jagei tulegi amare. Bhangasora a jar jongole dagi jiye Buddho tirthoani punoruddhar guribattei te goda pittimit huruttul padei de. obakke. Onagarika Dharmapalar Buddho dhormo punoruddharor larayor 200 bojor pore icche amiyo Changmaun jagi udir. Sok mili sir sero hitte. Uj ejer lare lare. Ami icche bana Buddho dhormore no palir. Somare amar lugei jiye Buddho tirthoani togei togei berelli Bharot ar Nepalor honai gonai. Ek dijon noi, ikku sode sode eja dejjei ama manei hulor sresto sontan, sorbogyani ar dukko muktir pot podorsok Buddhor jonmobhumittun duri tar moha porinirban song beriya jaganit. November major 2 tarigor belle madan temmang olo Moha Kothin Sibor Dan onusthanan hingiri hingiri gora jai. Bimal Bhante bhangi hoi bujei dilo, hi hi gora obo. Je jagat Moha Kothin Sibor buno obo, siyanor porikolpona gora olo. Pordinniya November major 3 tarik, binne madan Bodhi Dharma Chakra Biharottun pang olo Dharma Podo Jatra. Bimal Bhanter netritte Bhante ar sodo sodo Changma punnarthi ada dollak Onagarika Dharmapalar Mahabodhi Society-r sei mulo gondo kutiro mukke. Moha Kothin Sibor Danotsabot begore patturu turu janei Biswa Shantir Podojatrai lare lare huj babi Changma jade pottom saranador madi habei dilak. Amonor bej uron pinon pini ama mabon loge degelak Changmar sin. Aa guri sei rolak pode pode desi bidesi gona poraniye manuj. Mul gondo kutirot somei prarthonat bujilak. Bhante dagi sunilak desona. Ikkunu amar hi hoide je Moha Kothin Sibor Danor lai je prostuti, sei habar guno suru obo. Tumi ikkunu ei age bhikkhu deba, tarpore tumi dayok dayika diba. Desona seje Bodhi Dharma Chakra Biharot firi ejanar pala. Ei oitihasik podojatrat no elo hono pijubo pijubi. No elo hono sei parbotto bhikkhu bono bhikkhu parokkan. Nei sokkatte sok miller belokkan. Ei adanat bege ami elong song song Changma. Odhikar orjonor laraiyot jen misil guri dej bidejot ama jat beyune ega mone ek somare ejabot adi etton. Ondho bichcheje noi, bhoktir dhormeyo noi, juktir dhormo chetonai joli udi lamba line guri ei jatrat adodeyo gom lage. Ei joda amar mujunge aro doromoro ok, baji thok jonoman. Bille Madan Dhormo Sobha. Ekkottun dhuri arombo guribatte jer. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samanno oleyo je ja gotton, bekkunor yo sohanubuti iyen, iyen olode amar boro dhoronor paona. Aparadhaṃ khamatu saṅgho, dhārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu. Dhormo sobhat git gei sunelak Bodhisuryo chatro chatriune. Titto Saranadot ohingsa montre joli udibar hojoli guri git gelak tara. Pangorani gidor por dhormo sobhat ajil ologi sobar dangor gorbang. Our Chief Guest, Venerable L. N. Shastri, Registrar, University of Tibetan Higher Studies. Dhormo sobhat Bimal Bhante holo. Moha Kothin Cibor Dan. Buddhor jibito kale 2550 bojor age jeibabe Saranathot Kothin Cibor Dan gora oye, sei thik seibabe Kothin Cibor Dan ikkunu ar dega khub kom jai, except Chakma community. Dhammaṃ saranagalo ayaṃ bhadantā. Dhammaṃ saranagalo ayaṃ bhadantāti. Sadhu. Itihasot udito sujjo sontan orohot. Dhormo sobhat dangor gorbabo holo, Changma unor ei oitijjobahi Kothin Cibor bunanar ridi sudom pittimir onno hono jado idu dega no jai. Thank you, and I think this center and this Dhammacakka Vihara will, in name and in spirit, will grow also with other traditions here. Te aro Bodhi Dharma Chakra Viharar balet bor magilo. So I have to bind a knot and then just open it, you know. Not cutting. Cutting is a Western tradition. We have, it's not a good sign. Moha Kothin Cibor Danotsob pang olo. Pang gollogi Tibbot University Registrar. Saranadot Changmar poile Moha Kothin Cibor bunanar ham pang olo. Amar ma bon loge ek nijeje buno hadai ham gora dollak. Jar jar gubor ben baja dollak. Ek dagi bojilak sorga sorgi loi. Ar ek dagi sudo rong gotton. Ei bunodon cibor, ei bunodon koti bon dori. Pollim Saranadot Moha Kothin Cibor Dan utsob odo sar, ini khub utsaho uddipona dere de, eto gom lager. Dora dujje ada ette hamot lamilak bege. Bharot a Bangladeshor nana hajattun eduggo je Changma ei tirtho bhumit mililakki, iyan hono hom hoda noi. Tumi huttun iccho? Amachettun icche de. Tumi hoijon iccho toma group-ot? Ami 92 jon. Toma ghor hudu? Rangoiti. Toma ghor hudu? Ama ghor Ramatte. Tumi huttun iccho? Arunachalottun. Ye agedi hi hono din Kothin Cibor Dan gojjo toma Arunachalot? Ama idu Arunachalot ami hudur mane guri ani Kothin Cibor Dan. Tumi huttun iccho? Tripura Manmarattun. Hoijon iccho? Ecche ami 49 jon. Tumi do bojan ai por parapang otte. Ar ai pebatte do seni goritti. Toma ghor hudu? Kamalanagar, Songte. Iyebo do hade dari daliya. Benor mane iyebo do selabu hade bekkore ekko sedi. Ibro hoile na holada hoile o? Hiyo hiyo sara retto jagi rolak, ar hiyo hiyo bol porai ba gume juri juri rolak. Di ek gurubi omo hotte habil hini, ben habilak por obar agei. Gume leda oi turi no pallak ek dagi. Sileyoi happe sigurani sile dollak. Jadi madi thum guribar udije harahari guri bunilak bege. Saranath 2006 Moha Kothin Cibor Dan sej olli, ekkan guri ben bagi age. Binne 6:30ta, sulanor moddhe 15 an para oye, siyeni sile don ekdagi. Novemberor 4 tarik binne madan Bimal Bhante ajir ologi. Complete 16 an Bhante. 3 tarigottun lagot nang registry gurilak volunteer-une. 500 ugure nang list-ot udilo. Hajar hajar mil duror ei Uttor Prodeshot eduggo Changma egottor goranar shoktiyan hono hom noi. Bohut manye dan dokkine gurilak. Ubonot danan goror, Kothin Cibor dananot nahi ubonot? Bihar unnoyoner jonno. Duanot, Kothin Cibor dan, ar hotte Bihar unnoyonot ami ena ongsogrohon guribo. Sadhu, sadhu. Ja, jot samanno oleo, je ja gotton, bekkunor yo sohanubhuti iyan, iyan olode amar boro dhoronor paona. Tenga poije honna hi diye, siyan dangor hoda noi. Ei sohanubhuti, sohomormita, amar loi je solidarity, tara kine je prokash gojjon, iyene olode dangor hoda. Belle sibor danor age bhat khanar pala. Ei bole tar porisima agede ne. Dukkote dukko. Khajan. Oi. Bujile ni? Ene hudur nai na song somoi je lade ayo. Honna? Tumi de? Hudur mo elong. Oi. Accha, hoi bojor pore dega olo? Monot nei, balok bojor olo. Mui esonge 1954. Ese hoi bojor olo. Thar age. Mane Bhupati. Khub gom player age. Te emon ekko kick matto pijedi, sibe bodoi peleyo no jando. Icche ei Kothin Sibor Danot Tripurettun, Mizoramottun, Arunachalottun, Bangladeshottun bohu manuj icchon. Eke ekjonore dega diyor, bohu purono song somajje tara lappa jeyon. Gop dedon, hoda hodon. Ei sommilonot icche oneke 50 bojor pore, oneke 60 bojor pore dega oye. Gobe sobe agon. Bege mili bhat kelong, hei dei dibujje, hiyei jiredon, hiyei jurodon. Ar bej bage bujilak hoda battat. Hoi bojor age siyan? Ibe to Santipur to sale. Tai tulle hono hudumo dega oye tomar? Bone bone lap hobe gop de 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 bol pijede parapang. Ehul uhulor suk dugor nanan hoda. Pele ecche dinor nanan sriticharon gora dol lage hi. Hoi bojor pore sini sini ola hotte? Ami do sine sini, ena sine sini neni, daktor daro sine sini de. Attiyo sine sini. Tar daktor olode moille. Notun jun icchon, eh? Tara idugor song somajjore dile hodon de. Be tumi suge ago. Oni hodan thik ni? Na, siyan do hoi ene. Bharodot jiun agon bole suge agon. Hintu tara to hoda bata sal solon nigine do mone hoi de bes tara nijera khub free bile mone gore, mane dega jar. Bille 4bo baje sibor dan onusthan arombo olo. Sadhu, sadhu, sadhu. Sara retto je siborani bunilak ama ma bon loge, siyeni songhor udije goja olo. Uttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attaritu. Jere aro git gelak Bodhisoro puo sauni. Oitihasik onusthanor ei je pran purush, mul uddokta, ei Venerable Bimal Bhante, te welcome address hisebe kichu hobo. শ্রদ্ধাবান দায়ক দায়িকাবৃন্দ, এই যে international committee যে কঠিন চীবর দান আয়োজন করছে, সেই অনুসারে mui ekkan kena hoide swagoto bhashon mane legi anyong, siyan olode Ingreji. Ta siyan jai hok, je se hodagan mui Changma hodadi hongor. Bishesoto ei onusthananor je naki poramorshodata, brain child jare hoi, te olode amar Prokriti Babu. Prokriti Babu me hoye, me hoine hoi, ki hoide, te mui shroddheyo Bonobhantere prothomei mui ki hoide shroddha janangor. Ito oyo. Iyot tumi eccho bibhinno jagattun onekei, siyan mui iliyo hoyong, eccheyo hongor. Te ei je milon, moha kothin siborot je ei moha milon oye, iyen oyede ekmatro karonan olode, mane contribution an olode Bonobhanter ashirbad ebong Prokriti Babur ki hoide uddog. Ar abar olode hi hoide, jiyen naki bishesh bhabe prochar gocche, sibe olode hi hoide amar Pradip babu. Pradip babu hole onekei hi hoide mane bektibore no sinon, kintu Rega hole bekkunei sinon. Bodhi Dharma Chakra Biharor Bhante, Soronapal Bhante. Ei Moha Kothin Cibor Dan Utsob jukkulanit je udot tudot pani nei guri ham gocche. Te holo, Buddho dhormo anustanik dhormo noi, Buddho dhormo olode onusilon dhormo. Tobe noitik niyome onusthan maddhome prochar gora oi, manje jani paron, buji paron, sroddha eje. Se khetre onusthan dhormo priyo. Hiju hobar agedi ekkan hoda hojung sangor. Bises guri ei Kothin Cibor Dan onusthanor hoda. Mui jokke Bangladesh jidung, 1 mas 2 mas office olonei, sekkene prai somoy sroddheyo Bono Bhantere dorson guri idung. Se suttre tar dangor dangor siccho mondoli loge mui porichito oyong. Ibe ekko rega, rega di ekjon ba dijon manje adi paron. Hintu tar bara bej adi no paron. Te ibe baneyode hi rega noi, ibe olode phul. Bibhinno manuj, hajar hajar manuj ana jana guri patton ba guri paribak. Rega, I love you. Iyen ekkan mone hotte kisukkan ami ma Bhrigu Bhante jiyen hi hoide siye mone nw or ami iyot Saranadot etto mane ekkan onusthan guri. Mone hotte jeno ami kisukkan mone rija gorotte jebong guri. Elleyo jekke Kothin Cibor Dan onusthan arombo olo, bibhinno ham hojjandi gotte jeinei jei, monei noi ekkena udi iya ma Saranadot gotte. Kisukkan pore ni bhabona guri sinte guri degilode, asole ami onek durottun. Train-e te 2 din lage Tripurattun, tar pore Bangladesh-ottun tele 2 din lage. Se gom lagette, bises guri 15-20 bojor je age purono ecche attiyo sojon, bibhinno dhoronor nam sunne manuchun, Rokkit Ranjan babu hoda suni, sudu suni, sudu Bhrigu Bhante hoda sudu suni, Sorgopuri Bhante hoda sudu suni, hintu no degi, ecche tarattun omullo bani sunilong. Sini no guribatte hongotte ai. Uguno boda, duro boda, guyo boda, hokkeng boda, sabo boda, toktoki boda, de bengo boda. Hangara iya boda paran de, sonani budo ne de. Sini bhante, bala noi. Aro ekkan dami no guribar pai, siyen olode mileune bo no jana, ebong morottune nek mok no lona. Honi bhante? Se line line ebo to. Ida adi na na bole. Ida ni mana goronge. Dai, muiyo mana na bolong. Am mui judi mok lodung, ecche je gari dedon, building dedon, jot pai amare sroda gotton. Ta mok lodung honna dilun. O, jen tumi amare benne siyong rani na habela bat. Tomare honna rani dero. Ani na, tomattun rani hana poribo ni? Ami bhikkhu oye hine amare tumi sroda gurinei guri do. Bhikkhu no odong, ami jodi toma dokke guri mukko oye dong, ukko mukko oye dong, Bangladeshot nodi lagung. Noyo mada lagung. O, ani no. Site bodo bhabe bibhinno upaye ami ei Bibul Bhante loi dega sakkat oi, tarattun omullo hoda hono somoy suni. Guri ei onusthan ei dokke obar agendi, problem ekko manje sinte guri pai. Sintiyan mono bidire raile noi, siyan expose guri pai. Bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Tatiyampi imang buddhibimbaṃ sabbe devamanusse puññanatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Nuo dinor nuo git sunode sunode sajonye ologi. Ebar ajar batti angebar pala. Somare parok obar heno honi elo. Bego monot ek buk sit puroni udure udilo parok obar lokke. Tor ei je Mohakothin Sibor Dan hejan olo? Mor mone oi siyan do hinede jonogone mane bichar guribe kenjan olo. Mui khub khuji jonogonor je স্বতঃস্ফূর্ত bhabe je ki hoide tarar mane response iyan de khub mui khuji, sedde mui bekkunore dhonnobad janang ebong mor boktobbo do hoyong ei je protisthanan iyan gori tulle iyan gai gai mor pokke sombhob noi, iyan bekkunor mane sohojogitar dorkar. Mui bekkunore abedon gorongor, tumi bekkune aggoi ejo, aggoi einei ei protisthanore sundor bhabe rup di, iyan ekkan education center hisebe ami gori tuli. Bodhi Dharma Chakra Biharor nange Saranadot kine oye mode made 20,400 square foot ba Changma hodai pachpaba hani jaga. Ei bihar ba hiyongor baledor poidane balok jone ham helak bol dibar. Tar moddhe Chittagongor Deboprasad Dewan, Rangamattor Rabindralal Changma, Allahabadot Engineering College-or mattor Sumedho Changma, Guwahati Shankar Changma, Kamalanagar-ottun Sobita Changma, Chandraprabha Changma, Arunachalor L K Changma, Kolkatattun Sajjan Changma, Monimoy Dewan, Dillittun Konika Changma. Ei badeyo balok jone 5000, 10,000, hiyo hiyo 50,000 song dan guribar hoda dilak. Ami begore siddigol guri hojoli gurir. Ei bolabol dibar hamot ojar mone ujei ebar. Buddho Gaya, Saranath a ejette dinot jate Kushinagar a Lumbini do Changmaunor hiyong banei pari, se mon juge ujei ele hamakkai amar ei ajano ekdin puron obo. Buddho Gaya do Nandopal Bhanter uddoge 40,000 square foot-or jaga hine oye. Tenga puije ejo dena bagi age. Iyenotteyo bolabol dibar hojoli gurir begore. Buddho Gaya do judi amar jagan aro barei paride oi, samogrik bhabe amar lab beditto khoti nei. Ami aja gurir engiri sedin ar bej durot nei, jedin Lumbini Kushinagarot do Changmai mondir banei paribong. Honde siriya. Sinoi. Mare do sinoi. Ma do bajuji. Tomare do sinoi. Hona dole. Devika Muji. Oh, Devika Muji. Tara to sini ma. Tara sini da. Mama, sini da. Mama, photo dile di. Hejan lage photo, photo exhibition hejan lage? Photo hejan oyon, photo hejan oyon? Dol oyon, dol oyon. Dol oyon. Oh, ikko to ikko siyan na. Eta paro jon loi. Oh, accha. Hejan lage, eta paro kotha. Amar khub ei kharap lage. Kudu monne paro kotha hejan lage? Iye, Devika Muji, ade do Sibpurer. Age, dol oi. Age. Kudu monne paro kotha hejan lage? Siyan da tar bolna diba tumi. Te moha kothin kotha ses oi gelo goi. Ami Dajpurottun jiun icchon, Tiburottun jiun icchon, Arunachalottun jiun icchon, bekkune paro gorichche. Hejan lager? Na, ekটু mane harap lage to. Harap lage je dei nei dei ami dega degi ami hoto anondo. Siyan amar hono bhashayo no holo, ekkene paro hajei moha iya, moha to harap lage to amar. Ecche ami ret 11ta ki 12tar somoye ami Lumbini uddecche jatra guribo. Kudur mola peye de. Ei, tui paro gor, hejan lagibo? Ekka dul lagibo do, ekdom din pelong, tin ser din pelong. Huttun iccho? Huttun iccho? Ramattun. Te tumi idu ene hi hono hudumo lab piyo ki? He. Bharotor hudumo? Bohut, bohut. Huttun, huttun? Ramattun. Hon jaga? Ramattun hon jaga? Bangladesh, ya, Bangladesh, Ramatte, Rangapani. Hudumo lab piyo na idu? He? Hodo hudumo lab piyo? Lab piyo. Lab piyo idu. Te ecche je paro gor hejan lagilo? Ei, bere bego de ai. Bere ba, bere ba, Bangladesh. Paro gobar lokke bera jebar hojoli guri gelak bege. 6-7 tarik Mahabodhi Society-r uddoge dega olo Saranadot Buddho dhatu. Ei sei Buddho dhatu. Ama Saranador Moha Kothin Sibor Dan Utsobor bek jai jukkol thum olo. Je jar pode firi gelong. Ami farok olong ei bojoro nange. Buddhor jonmosthan Lumbini a Mahaparinirban sthan Kushinagar guri pirbor jekke firilong Saranath, Soronapal Bhantere lagot pelongi, prai adamara obostat. Pileari sojpodot ar sorga sorgi puri agon sero hitti. Ama sorga sorgi tiya oni nei, na sigun no harailong. Na, ami sigun thik guri. Ei bojor jehetu olo Moha Kothin Cibor Dan, ejette bojor to gora puribo, 3 bojor gora puribo bele. Ejette bojor bot ebeni, mamu. Saste hulele dong embong. Bhante, ene porisranto nahi ecche tui? Porisranto to oyong joda hoda. Bhante sromonunei somorodon projabire. Amiyo bol dilong je ja pari. Ei dugor sagorot aro ekkan dugor hobor sunilong. Rangamattittun ecche Sumita nange 50 bojojje ek titto jatri stroke oi haspatalot age. Hiji ecche sa jelong Varanasir Ramkrishna Ashramor haspatalot. Hi ma nange sinon tara? Hi? Hi ma? Shilpi, Shilpi ma. Shilpi ma. Bonor bottu? Soponnogor. Ba mastor bekkune sinon. Tale 2 din olode ayo? 2 din ai. Doctor ne stroke hodon de? Stroke ar mild stroke. Paccho docche de. Stroke, mild stroke. Mild stroke. Ami hele sa hetto, ami do hele osto dhatu bo seba loi. He. Te sidu bai habor subor ready oye, ready oine oi amare sa habadon. Te sa hade hade te sa bodali felle. Ami dijone ai. He. Te do no elo, dijone. Pirillebor sej mej poran sinilo. Titto gora ei muri gelo ei dharmik dayikabu. Saranadot ei te ohale muri janai dukko amar monot jabei rolo. Bor magi ami tar attar sodgoti. Ekdin ami do bege muri jebong. Jedok din poranan age, monot no udi muri jebar hoda. Suge duge aji hani hingse nindei. Mode bange haba hudoi. Pijumo pijumi hujje herengkale aborei age amare. Rage juli, gurir maramari haba habi, lob lalsai, bhog bilesitai, hakkonne jinghenit sobone degir. Bana suk, asuk. Pebar sei aro bej. Sartor agune lembei age amare. Amattun dibar no sei harore. Teg guribar ekkenayo mon nei. Dharmik holade lajei bigyanor ei jugot. Lega pora sige une bej nastik holade gom pei. Bidyan holei, othoso Buddhore degei diye bigyananor hobor no pei. Homole obidde jari pelei amar gyanor sok pudibo. Oggene jabe thoye, senotte biline ai se iyegan no degidi, egotagan obar. Ami duk pade pade, ekhono duk pada noi, aro ebode duk. Ei obidya karone, obidya bhober mul, songsar chokro nirgomoner margo, obidyagan ole bhober mul, trishna olode dhyan. Mui more mui poj pange manjur punyo pang siyani. Amar niyom niti achoron thik no thale ami hingiri amar kusolani hingiri ami pude tulibong, ekbar bari side oye. Senotte ekagrota gurinei mui manuchunore uju gom dole sebatte hongotte. Ei hodani huniye jemon iyot ecche tarigor moddhe ei amar hi nang hoide rega biline nang dedon. Ei regabo yo teyo ekko amar ekko rega ai, bobor hulo rega, amar jonmo rega, amar hormo rega, ei biya darayo amar hub bohut punyo phol bar obo. Se punyo pholani darai ami sogol prani une sugi obatte. Sabbe satta sukhita bhavantu, sabbe satta dukkha muccantu ti hoide ei porjonto sej guri dilugi ai. Sadhu, sadhu, sadhu.